Sag mal, ist deine Mutter heute eigentlich allein daheim? Am Muttertag? Ach so, keine Ahnung. Ausgemacht ist nix. Das kann man doch nicht machen. Warte mal. Ja, hallo Theresa, grüß dich, was gibt's denn? Grüß dich. Hast du vielleicht Lust, auf einen Kaffee vorbeizukommen? An Kaffee? Na, danke. Na. Sie sagt nein. Dann fragst du se halt einmal, ob se auf ein halbi Bier vorbeikommt. Und auf ein Bier? Auf ein Bier? Ja, auf ein Bier freilich. Das können auch zwei werden. Ich komm gleich, gell? Ich kenn doch meine Mama. Ein Bier. Ja, die Damen, grüß euch. So. Mei, tut mir leid, aber das Muttertagsangebot mit Kaffee und Kuchen ist leider schon aus. Das war nur bis 5 heut. Hör mir bloß mit dem Kuchen auf. Mir pappt schon der Magen zusammen. Ich brauch jetzt was Gescheites. Bring mir ein halbi Bier, bitte. Ein Helles? Bier? Bier? Ja. Bier? Bier? Freilich. Bier? Ja. Bier. Also sechs Helle. Ah, Mensch, weißt du was? Und auf das pickige Rouladenzeuch brauch ich jetzt als Erstes mal einen Schnaps. Ha? Ja, ja, das ist ja super. Sechs Obstler. Ja. Sechs Helle und sechs Obstler. Jawohl. Kommt sofort. Leute, ich bin gespannt, wie lang das jetzt bei mir daheim gut geht ohne mich. Ah, geht schon los. Oh mei. Oh, der Mai fragt, was Milchpulver ist. Ah, der Mai sucht die Windeln. Mein Alten hab ich schon 100-mal gesagt, er soll die Kinder nicht vor 7 ins Bett bringen. Jetzt muss ich ihm echt sagen, wie lang man Spaghetti kocht. Das steht doch auf der Verpackung. Und meiner sucht sein Sportzeug. Und ich hab ihm tausendmal schon gesagt, dass es im Trockner ist. Und was ist mit deinem Mann? Findet sich der zurecht daheim? Tja, der Mai am allerwenigsten. Der einzige Grund, warum der nicht anruft, ist der, weil er nicht weiß, wo sein Handy liegt. Und jetzt her mit eure Hosentaschenterroristen. Auf geht's eini da. Aber schnell. Ja. Sonst wird das nie was. Eini damit. Ja, recht hast du. Da, ja, die werden einmal ein paar Stunden ohne uns zurechtkommen da. So, dann haben wir schon mal sechs Obstler. Muttertag heut mal anders, ha? Jawohl. Ja, warum nicht? Das meinst bei der Fahrt zum Vatertag auch bloß zum Saufen fort. Also, zur Mitte, zur Titte, zum Sack, zack, zack. Na, sag einmal, was ist denn jetzt? Ich hab dir doch alles hergerichtet. Fernsteuerung, Brotzeug, Bier. Ja, aber einen Öffner find ich nicht. Also, das darf doch überhaupt nicht wahr sein, oder? Nein. Das gibt's doch gar nicht. Ja, was ist denn? Was suchst denn? Meine Socken. Mei, jetzt darfst du aber schauen, dass du kommst, gell. Sag einmal. Was machst denn du? Backst du einen Kuchen? Ich mach keinen Kuchen. Ich tät den großen Korkenzieher suchen. Sag einmal, Rudi, weißt du nicht, wo der ist? Ah, machst du einen Prosecco-Kuchen? Ich mach keinen Kuchen, das hab ich dir doch grad gesagt. Ja, aber heut ist doch Muttertag. Da gibt's immer einen Kaffee und einen Kuchen. Ja, den gibt's heut bestimmt irgendwo. Gehst zum Jägerwirt, du, mit dem haben eine schöne Auswahl. Ja, wieso jetzt Wirt? Was ist denn mit unserem traditionellen Muttertagskaffee? Fällt heut aus. Ja, aber wenn Kinder kommen? Hä? Siehst du das? Sind schon da. Nix Kinder, denen hab ich abgesagt. Das ist Christina und Kerstin. Wir gehen heut im Brauereigasthof zum Feiern. Ja, und vorher möchten wir noch ein bisschen vorglühen, wenn ich den Formalitäten-Korkenzieher endlich finden tät. Im Schublad unterm Fernseher is er. Mei, was tut er denn da drin? Ja, un ich soll jetzt ganz alloa daham hocka? Ja, hast du Muttertag? Na, aber ich kannt ja. Na, du kannst dabei durchsauen alles un d'Spülmaschin ausräumen. Das mach doch ich aa, wenn du am Vatertag unterwegs bist. Rudi, noch was, du brauchst da net warten auf mich. Ich weiß net, wann ich heimkomm heut. Ja, geht's noch? Hat ma denn jetzt als Mo gar nix mehr für sich alloa? Müssen jetzt die Weiberleit schon alles die nachmachen? Fällt ja grad noch, dass ma mei Lorterwagel mitnimmt. Du, noch was, sag einmal, weißt du, wo das Lorterwagel is? Weil die Mädels haben en Kasten Bier dabei. Ja, und der ist schwer zum Schleppen. Ja, was? Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönrath.